Iya, iya. Itu boleh. Terima kasih. Makasih banyak, Mas Rene. Makasih banyak. Aslinya lo emang bola bagalak tu. Pagi ni lo. Iya, iya, ada pematung ya. This could be